Hello Matas. Hello Viggy, how are you doing? Doing very well. Thank you for asking. ברוך השם. לאמיר straight אריינטאנצן. וועלכע סדרה גייט די וואך? די וואך גייט פרשת יתרו. Oh nice. די הייליגע תורה פארציילט אונז אז יתרו די שווער פון משה רבינו געקומען אין מדבר, נאכדעם וואס ער האט געהערט די גרויסע ניסים וואס די אייבערשטער האט געטון, אז ער האט געשפאלטן די ים סוף, האט ארויסגעצויגן די אידן פון מצרים, זיי געראטעוועט פון עמלק, איז ער געקומען און ער האט געברענגט משה רבינו זיינע ווייב און קינדער, ווייל ווען משה רבינו איז געווען אין מדין, און דער אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל גיין צו מצרים, איז ער געקומען מיט זיין ווייב ציפורה, מיט זיינע קינדער גרשון און אליעזר, און אהרן הכהן איז אים ארויסגעקומען מקבל פנים זיין, האט ער געזאגט וואס ברענגסטו זיי, אונז האמיר נישט גענוג דא וואס ליידן, זענען זיי צוריק געגאנגען אויף מדין. יעצט האט זיי יתרו געברענגט, יתרו האט זיך מגייר געווען, מ'האט געמאכט א גרויסע סעודה שטייט, און די main thing פון די וואכעדיגע פרשה איז אז די אידן האבן באקומען די תורה, קבלת התורה. מען האלט שוין דארטן. מען האלט שוין דארט. אלעס וואס אונז האבן גערעדט ביז היינט די לעצטע פאר וואכן איז געווען הכנה, מען האט זיך געגרייט, מען איז ארויס פון מצרים, און מען האט געציילט זיבן וואכן, וואס מען ציילט, אונז ציילן מיר נאך היינט ספירה, זיך צו גרייטן צו קבלת התורה, נאכדעם וואס מען האט זיך געגרייט, מען איז געווען ready, מען איז אנגעקומען בחודש השלישי, וואס איז חודש סיוון, ניסן אייר סיוון, איז מען אנגעקומען אויפן בארג סיני, און משה רבינו האט געברענגט messages פון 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 דעם אייבערשטן, אבער לאמיר צוריק גיין אביסל פארדעם, איז שטייט א באקאנטע זאך, וואס גאנץ ווערליך האט א ניגון אויף דעם, אז פאר דער אייבערשטער האט געגעבן תורה פאר די אידן, האט ער עס געאפערט פאר אלע פעלקער. אלע פעלקער. און וואס איז געווען זייער ענטפער? וואס שטייט דארט? און דער אייבערשטער זאגט איין specific זאך, מען זאגט נא דאס, דאס איז מיין טאטע, מיין זיידע, מיין עלטער זיידע, אונז קען מיר דאס נישט טוישן. איז פרעגט די קדושת לוי וואס האט אויסגעפעלט די גאנצע זאך? זיי האבן דאך עס anyway נישט גענומען. וואס האט אויסגעפעלט ארומצוגיין פרעגן ווילסט עס נעמען? און זאלן זאגן א ניין. זאגט ער א מורא'דיגע זאך. אז זיי האבן געפרעגט וואס שטייט דארט, האט מען זיי געזאגט איין זאך, ס'איז דאך דא אבער 613 מצוות, זיי האבן געזאגט דאס וויל מיר אונז נישט, אבער די אנדערע 612 וויל מיר אונז יא. וויבאלד זיי ווילן עס שוין, ווילן אליינס איז א גרויסע זאך, קומט אויס אז אלע גוים האבן געוואלט נעמען די תורה, אויסער די איין מצוה. פארוואס האט דאס אויסגעפעלט? זאגט ער, ווייל דער אייבערשטער האט געוואוסט אז די אידן גייען זיין אין גלות ביי די גוים. וויאזוי גייען מיר, וויאזוי קומען אונז האבן א connection צו די גוים אז זיי האבן נישט די תורה? האט ער געמאכט די די גאנצע שפיל, איז ארום געגאנגען צו זיי פרעגן, און זיי האבן געזאגט, אונז ווילן מיר נישט די איין זאך, אבער די איבעריגע ווילן מיר יא. קומט אויס אז זיי האבן געוואלט נעמען די תורה, אז אלע גוים האבן געוואלט נעמען די תורה, האבן זיי שוין אין זיך די כח פון די תורה, קען מען שוין האבן קיין communication מיט זיי. דאס זאגט ער אויף שבועות, שלייבי אויף שבועות. Similar צו דעם זאגט ער, אז ווען די אידן זענען אריין ארץ ישראל נאך פערציג יאר אין מדבר, איז געווען נאכאמאל קריעת ים סוף, די ירדן, מ'האט געשפאלטן די ירדן, עס שטייט דארט אין יהושע אז אזוי ווי די כהנים זענען אריין, די כהנים זענען געגאנגען מיט די ארון פארדעם, אזוי ווי די פיס פון כהנים האבן געטאטשט די וואסער האט זיך געשפאלטן, די אידן זענען אריבער געגאנגען, אזוי ווי די כהנים זענען געענדיגט האט עס צוריק געווארן, ווען מ'איז אנגעקומען אויף ארץ ישראל איז געווען דארט גרויסע שטיינער, און דער אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל איבערשרייבן די תורה אויף אלע זיבעציג שפראכן, אויף די שטיינער. פארוואס האט דאס אויסגעפעלט? זאגט ער די זעלבע זאך, דער אייבערשטער האט געוואוסט די אידן גייען זיין אין גלות, מ'גייט דארפן רעדן אלע מיני שפראכן, וויאזוי קען מען נישט רעדן אלע אלע גוי'אישע שפראכן, ס'האט דאך נישט די תורה אין דעם. מ'האט איבערגעטייטשט די תורה אויף אויף אלע שפראכן, ליגט שוין די כח אין די תורה אין אלע שפראכן, קען מען שוין רעדן איבעראל ווי מ'גייט אלע שפראכן. רעדנדיג פון דעם איז אינטערעסאנט אז ס'איז דא אין די תורה ווערטער וואס איז א אנדערע שפראך, למשל תפילין וואס שטייט והיה לטוטפות בין עיניך, זאגט רשי אז די ווארט טוטפות איז ט"ת פ"ת, צוויי און צוויי, ווייל בלשון ערבי בלשון א אנדערע שפראך הייסט צוויי ט"ת און פ"ת. נאך א שיינע קנייטש אויף דעם איז דא פון פלא יועץ. ווען א כהן דוכנ'ט זאגט מען אשר קדשנו במצוותיו, וואס האסט אונז געהייסן, געהייליגט מיט די מצוות, וציוונו לברך את עמו ישראל, אונז געהייסן צו בענטשן די אידן, באהבה, מיט ליבשאפט, מיט love. די הלכה איז אז אויב א כהן האט עני פייט מיט איינעם אין בית מדרש קען ער נישט דוכענען. ער מוז זיין בשלום באהבה מיט יעדעם. פרעגט יעדער איינער ווי שטייט דאס אין די תורה? די חלק אז ס'דארף זיין באהבה. שטייט כה תברכו את בני ישראל אמור להם יברכך השם וואס מ'זאגט יברכך. זאגט די פלא יועץ אז די ווארט כה תברכו את בני ישראל אמור, אמר, אזוי מ'פראנאונסט עס אויף ספרדיש אמר, איז אין ספאניש לאוו. יא. אמור. אמור. וואו איך גיי יעצט האבן א טאטאל דיפרענט זאך אויף די נאמען, אויף די אויף די ווארט. יא, וואו. דא זעט מען אז דער אייבערשטער געהייסן בענטשן אידן מיט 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 אהבה מיט לאוו, כה תברכו, אמור, די ווארט אמור איז אויף ספאניש לאוו. איז איז זעט מען די זאך אז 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 די גאנצע די תורה איז שטייט אסתכל באורייתא וברא עלמא. ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, וואס איז געווען זיין בלופרינט? די תורה. ער האט אריינגעקוקט אין די תורה, אזוי האט ער באשאפן די וועלט. און די גאנצע תורה האלט זיך, די גאנצע וועלט האלט זיך אדורך די תורה. קומט אויס אז יעדע שפראך, יעדע ווארט וואס איז דא, אלעס איז די שורש, ס'איז דא, ס'איז דא ווערטער וואס מ'קען ספעסיפיק אנווייזן, אבער די גאנצע זאך האט מען אויפגעשריבן אויף די שטיינער, אלעס וואס איז דא אויף די וועלט האלט זיך פון די תורה. יעצט, ס'איז דא א באקאנטע זאך וואס שטייט אין זוהר אז ס'איז נישט דא קיין 613 מצוות זאגט די זוהר, ס'איז דא צוויי מצוות, אונז ווייסן מיר קודם איז עס צוטיילט אויף מצוות עשה וואס מען דארף טון, און ס'איז דא לא תעשה וואס מען טאר נישט טון, ס'איז דא רמ"ח 248 עשה'ס וואס מען דארף טון, נאכדעם איז דא שס"ה 365 לא תעשה'ס. זאגט די זוהר אז ס'איז דא איין מצוה וואס הייסט אנכי השם אלקיך אשר הוציאך מארץ מצרים דאס איז אמונה, דאס איז די איינציגסטע מצוה, און נאכדעם איז דא איין לא תעשה לא יהיה לך אלקים אחרים זאלסט נישט האבן קיין עבודה זרה, אלע אנדערע איז תרי"ג עיטין, עצות. צוצוקומען צו אמונה, האב איך דיר געגעבן די גאנצע איבעריגע תורה. באט עכט איז נאר דא אמונה. די גאול פון די אלע סיקס הונדרעט און טען, טוועלף, עלעווען, יא. אנצוקומען צו די צוויי. אנצוקומען צו אמונה. איז וועגן דעם איז אמונה ביי אונז אייביג געווען די גאנצע זאך פון אידיש. די נאמבער וואן. די נאמבער וואן. ווייל ס'איז נאר דא איין. דאס איז וואס איז דא. נאך מער פון דעם. ס'שטייט ביי און ס'שטייט די וואך ביים בארג סיני איז דאך געווען א מורא'דיגע טאג, די גאנצע וועלט ווארט שוין אויף דעם טאג וואס די אייבערשטער האט געזאגט אויב די אידן נעמען די תורה דעם טאג איז גוט, אז נישט מאך איך אויס וועלט, איך דארף נישט קיין וועלט, און ס'איז געווען א שטייט ענן כבד, ס'איז געווען א נעפל, ס'איז געווען קולות, ס'איז געווען דונערן, בליצן, פייער, ס'האט זיך איבערגעדרייט, און דער אייבערשטער האט גערעדט צו די אידן, די איינציגסטע מאל אין די היסטערי פון די וועלט וואס דער אייבערשטער האט גערעדט שטייט פנים בפנים דיבר ה' עמכם, אזוי ווי איך זיץ מיט דיר, איינער א פנים אל פנים, דער אייבערשטער האט גערעדט און די אידן האבן געהערט, וואס האבן זיי געהערט? נאר די ערשטע צוויי, אנכי ה' אלקיך אשר הוציאך מארץ מצרים, דאס איז אמונה, און די לא תעשה פון לא יהיה לך אלקים אחרים, די צוויי זאכן האבן מיר אונז געהערט פונעם אייבערשטן אליינס, וועגן דעם קען מיר אונז האבן אמונה, עכט איז אמונה זייער א שווערע זאך, אזוי אונז וועלן באלד אריינגיין, אבער אזוי ווי אונז האבן עס געהערט פונעם אייבערשטן אליינס די צוויי, האבן מיר אונז א כח צו האבן אמונה, די איבעריגע האבן די אידן געזאגט איטס טו מאטש, משה רבינו האט עס געהערט און ער האט עס איבערגעגעבן פאר אידן, די איבעריגע אכט, ס'איז דא געווען צען דיברות, עשרת הדיברות, יא. סאו לאמיר רעדן אביסל פון עשרת הדיברות, ווייל דאס איז וואס אונז לערנען די וואך, דאס איז דארף צו זיין די פאנדעישן פון די תורה. איז אמונה דאך פשוט, דאס איז די פאנדעישן. איך וויל צולייגן נאך איין זאך צו די צו די צוויי צו די לא תעשה'ס מיט די עשה'ס, איז דא אזא שיינע מהרש"א, מסכת מכות, מהרש"א זאגט אזוי, די גמרא זאגט, א באקאנטע גמרא וואס מען נוצט אסאך ביי שבת שבע ברכות פאר ווען מען שטעלט זיך אויף רעדן, נמנו וגמרו, טוב לו לאדם שלא נברא משנברא. די חכמים האבן זיך צוזאמגעזעצט און מען האט אפגעמאכט, נמנו, מען האט זיך צוזאמגעציילט, וגמרו, רוב חכמים האבן געזאגט, ס'איז בעסער א מענטש זאל נישט געבוירן ווערן ווי ער זאל געבוירן. ועכשיו שנברא, יעצט אז ער איז יא געבוירן יפשפש במעשיו זאל ער כאטשיג טון וואס ער דארף טון. פרעגט די הייליגע מהרש"א, קען דען זיין אזא זאך? די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן פאר די מענטש, די מענטש איז נישט גוט, ער האט נישט געדארפט געבוירן ווערן, און ס'שטייט דאך אין די תורה קלאר וירא את האלקים כי טוב, אז ס'איז יא גוט. זאגט ער אזוי. ווען דער אייבערשטער באשאפט ווען נישט קיין וועלט, ס'איז דא וועלכע חלק וואלט יא געשען און וועלכע חלק וואלט נישט געשען. די חלק פון לא תעשה'ס וואלט געשען, קיינער וואלט נישט געטון קיין עבירות אז עס איז נישט דא קיין וועלט, ס'וואלט נישט געקענט נישט טון קיין עבירות, סאו די חלק פון פון שס"ה לא תעשה'ס וואלט געשען וואלט געווען אן קיין וועלט. ביי דיפאלט. ביי דיפאלט. קיינער טוט נישט. אבער וואס וואלט נישט געשען? די עשה'ס. די עשה'ס וואלט נישט געשען. קומט זאגט דער פשט אין די גמרא אזוי, נמנו וגמרו טוב לאדם שלא נברא שנברא, ווייל ס'איז דא מער לא תעשה'ס. מילא אויב דו גייסט פאוקעסן, איך גיי מיך איינהאלטן, איך גיי נישט טון קיין עבירות, זייער גוט. אבער דאס וואלט געווען אן קיין וועלט אויך. דאס איז נישט די פוינט. דאס איז נישט די פוינט. אויב דו טו עכשיו שנברא יפשפש במעשיו זאלסטו קוקן אין דיינע מעשים אז דיינע מעשים זאלן זיין מער עשה טוב, זאלסט טון מער מצוות עשה'ס, אזוי האט זיך געלוינט די וועלט זאל באשאפן ווערן. איז אמונה, אמונה, אנכי השם אלקיך שטייט קודם אשר הוצאתיך מארץ מצרים. פארוואס שטייט נישט אנכי השם אלקיך אשר בריתיך, איך בין דער באשעפער וואס האט דיך באשאפן? סאו אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט, די פאונדעישאן פון א איד איז געווען יציאת מצרים, דעמאלטס זענען מיר אונז געווארן אונז מצרים, דאס איז אזוי ווי די סטעמפ און די און די סימבאל אויף אידן, וועלכע באשעפער בין איך? די באשעפער וואס האט דיך ארויסגעצויגן פון מצרים, און איך הייס דיר האבן אמונה אין מיר. איז אמונה, שוין אביסל דערמאנט, איז ווען ס'גוט, ווען אלעס איז גוט, איז דאך געשמאק, יא? ווען האניג רינט איז סוויט. יא. ווען איז די טשעלענדזש צו האבן אמונה? ווען ס'איז נישט גוט. סאו וואס איז זייער נאנט צו אונז איז די צווייטע וועלט מלחמה. דעמאלטס וויל איך אביסל זאגן זאכן וואס מ'האט געזען ווי אידן האלטן זיך מיט די אמונה. עס איז דא א באקאנטע מעשה וואס ס'לוינט זיך איבער צו פארציילן ווייל ס'איז א ס'ברענגט ארויס א געוואלדיגע חלק אין אמונה. ס'איז באקאנט יעדן טאג זענען געפארן טרעינס אויף אוישוויץ און די אנדערע געז טשעימבערס און ס'איז אנגעקומען די טרעינס מ'האט אראפגענומען אלע אידן מ'האט זיי אויסגעטון אריינגעלייגט אין די דארט אנגעצינדן די געז און אויף איין איין טאג געפארן א טרעין דארט איז געזיצן ביי די זייט א מאזשיצער אידל, א מאזשיצער חסיד. ער האט געוואוסט ווי מען פארט, וואס האט ער געטראכט? ער האט געטראכט משיח גייט קומען. איינע פון די דרייצן זאכן וואס דער רמב"ם האט געזאגט אונז דארף מען גלייבן איז אני מאמין בביאת המשיח. ער איז געווען א קאמפאוזער, ער האט אנגעפאנגען צו קאמפאוזן א ניגון, אני מאמין, און אזוי האט ער אנגעפאנגען צו זינגען, זיך אונטערצוזינגען זיין ניגון. און צוביסלעך האבן די אידן וואס זענען געזיצן לעבן אים מיטגעזינגען, און צוביסלעך האט די גאנצע וואגאן אנגעפאנגען צו זינגען די ניגון, און אזוי איז עס אריבער צו די נעקסטע וואגאן, און די גאנצע טרעין, ס'פארט א טרעין צו די שחיטה, און וואס זינגען זיי? אני מאמין, שטעל דיך פאר דאס, אונז גיימער יעצט אויסגיין פארן אייבערשטן, אונז פארשטיין מיר עס נישט. אונז פארשטיי מיר נישט וואס דא גייט פאר, באט אונז האמער אמונה, אונז גלייב מיר און אונז זינג מיר א ניגון פון אמונה. מ'דארף מ'דארף דא מ'דארף מ'דארף עס אביסל מער אויסברייטערן, מ'קען עס היינט זעהן, היינט איז אלעס אפגעכאפט יא, אלעס איז דא רעקארדעד פוטעדזש, ביי די צווייטע וועלט מלחמה איז דאך די די דייטש איז אריינגעקומען פוילן אסאך פריער און אונגארן שפעטער, אין אונגארן איז געווען זעקס יאר די מלחמה און אין פוילן איז געווען זעקס יאר, אונגארן איז געווען צוויי יאר. סאו פארציילט מען אז פוילישע אידן זענען געקומען אויף אונגארן, זיי האבן געזאגט וואס ס'גייט פאר, יעדן טאג מען פיקט אויף מענטשן מען טראגט זיי, די ליגענער, די חלום, די פאנטאזירער, מען האט נישט געגלייבט, מען האט נישט געוואלט גלייבן, מען האט נישט געקענט גלייבן. היינט קען נישט געשען אזא זאך, נעמסט ארויס דיין פאון, דו ווייזט פרוף, יעדע זאך איז דא פרוף. א זאך וואס איז דא פרוף, א זאך וואס דו זעסט, הייסט נישט גלייבן. דו זעסט דאך עס. צו וויסן. גלייבן איז דווקא א זאך וואס דו פארשטייסט נישט. א זאך וואס דו קענסט נישט זען. איך גלייב, מיין טאטע האט מיר געזאגט איך זאל גלייבן. מיין מאמע האט מיר געזאגט איך זאל גלייבן. ר' בער ווייסמאנדל האט געזאגט א מורא'דיגע זאך. ער האט געזאגט אז די אידן זענען געווען אין די געז טשעימבערס, אין די גאז קאמערן. און זיי האבן געשריגן, וואס שרייט א איד פאר ער גייט אויס, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. האט ער געטייטשט. איבערגעטייטשט וואס די אידן האבן געזאגט, שמע ישראל, הער צו דו איד וואס דו שטייסט אינדרויסן, און דו גייסט איבערלעבן די מלחמה, און דו האסט צוגעזען ווי טויזנטער מיליאנען מענטשן ווערן געהארגעט, און דו גייסט דאס אלעס פארציילן וואס דו האסט געזען, זאלסטו אבער נאכדעם וואס דו פארציילסט עס, זאלסטו וויסן און אויסשרייען, השם אלוקינו השם אחד, איך גלייב נאך אלץ אין די אייבערשטער, אפילו דער אייבערשטער האט געטון די אלע זאכן וואס איך פארשטיי נישט, גלייב איך. שמע ישראל נאכאמאל לאמיר עס איבערזאגן, הער צו דו אידל וואס דו גייסט איבערלעבן די מלחמה דו גייסט פארציילן, נאכדעם וואס דו פארציילסט די אלע זאכן וואס דו האסט געזען מיט דיינע אויגן זאלסטו וויסן השם אלוקינו השם אחד, דער אייבערשטער איז אונזער באשעפער, דער אייבערשטער איז איינציג און אלעס וואס ער טוט איז גוט. לאמיר נאך איין גוטע מעשה פון די צווייטע וועלט מלחמה פארציילן. און היינט איז דא, עס איז כמעט נישט דא, באט עס איז געווען א ריזיגע חסידות אלכסנדר אין פוילן, זיי האבן געהאט שטיבלעך אין אלע שטעט אין פוילן, אלכסנדר, ריזיגע חסידות. איז ווען מען האט זיי אוועק געפירט, איז זענען געפארן די רבי מיט חסידים, און מען שטייט אינדרויסן פון די, פון, מען האט געוואוסט אז אפאר מינוט ארום גייט מען אריין, מען גייט זיי הרג'ענען, האבן די חסידים געזאגט רבי זאג אונז תורה. וואסערע תורה זאגט מען יעצט אפאר מינוט פארדעם? האט ער געזאגט א מורא'דיג ווארט, מ'זאגט אין תהלים ביי מזמור שיר ליום השבת להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, די טייטש איז להגיד צו זאגן בבוקר ווען ס'איז ליכטיג צופרי חסדך, ווען ס'איז ליכטיג און מ'זעט אלעס איז עס חסדים פון אייבערשטן, ואמונתך מ'דארף האבן אמונה בלילות ווען ס'איז טונקל. האט ער געפרעגט וואס טייטש ואמונתך, און דיין אמונה? מען רעדט צום אייבערשטן און מען זאגט און דיין אמונה, ואמונתנו, און אונזער אמונה. האט ער געזאגט דער אייבערשטער האט אמונה אין א איד, ווען ער שיקט אים א שווערע נסיון, האט דער אייבערשטער אמונה אין די איד אז ער גייט עס ביישטיין. קרעזי. Wow, yeah. אז א מענטש ווייסט דאס און ער טראכט דאס, איז דאס א מורא'דיגע זאך. דער אייבערשטער קוקט אראפ פון אויבן, ער גלייבט אין דיר, he believes in you, ער ווייסט אז דו האסט כח בייצושטיין און האבן אמונה אין אים און ביישטיין א נסיון. דאס איז די מצוה פון אנכי השם אלקיך, אידן זאלן האבן אמונה. די נעקסטע איז לא יהיה לך אלקים אחרים, נישט האבן קיין עבודה זרה. לכאורה קוקט עס אויס א זאך וואס איז נישט רעלאטיוו היינט, ווער דינט עבודה זרה היינט? ס'איז כמעט נישט דא אזא זאך ביי איד, איך איד האט א נסיון צו דינען עבודה זרה. די אמת איז, די הייליגע בעל שם טוב טייטשט וסרתם ועבדתם אלהים אחרים. מ'זאגט ביי קרישמע, זאגט ער וסרתם, אויב א מענטש גייט אין די מחשבה א רגע, ער פארגעסט אז דער אייבערשטער טוט אלעס און דו קענסט נישט גארנישט, דו רעדסט דיך איין איך בין עפעס און איך קען עפעס, איז ועבדתם אלקים אחרים ס'איז אזוי ווי דינען עבודה זרה. סאו דאס איז וואס אונז קען מיר נאך היינט ארויסנעמען, אז וואס דער אייבערשטער וויל פון אונז איז ביטול, איך בין בטל צו אים, איך קען גארנישט, איך טו גארנישט, איך קען גארנישט טשעינדזשן, איך האב נישט קיין שום כוחות, אלעס קומט פון דיר, דאס ליגט אין לא יהיה לך אלקים אחרים, דיך אליינס, דו זאלסט נישט זיין, דו זאלסט נישט זאגן כוחי ועוצם ידי, דו זאלסט נישט זאגן אז איך בין עפעס, דאס מיינט וועגן דעם שטייט אז די איינציגסטע זאך וואס שטייט אין אני והוא יכולים לדור אז דער אייבערשטער זאגט איך קען נישט זיין צוזאמען מיט א בעל גאווה, א בעל גאווה איז אה דו ביסט נא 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 דאס קענסט דער אייבערשטער קען פארנעמען די אנדערע זאכן באט איינמאל דו האלטסט אז דו ביסט עפעס האסטו שוין געדינט עבודה זרה דו ביסט נישט בטל צום אייבערשטן. Wow, what a twist אויף די ווארט. זייער שיין, זייער שיין. און ס'איז אויך די ego, so I guess די ego, די over, איך קען אלעס טון, איך בין די one, ס'איז עבודה זרה. איז עבודה זרה. א מענטש, ס'איז א שווערע ארבעט, but א מענטש דארף ארבעטן אייביג צו צוברעכן די ego. איך קען נישט, דאס מיינט נישט צו זאגן נישט צו האלטן פון זיך. האלטן, מען דארף זיך ליב האבן, און מען דארף זיך רעספעקטן, מען דארף האלטן מיט זיך, אבער פארוואס האלט איך מיך, ווייל איך בין א קינד פונעם אייבערשטן, ווייל איך בין איבערגעגעבן דעם אייבערשטנ'ס הענט, דעמאלטס ויגבה לבו בדרכי השם, איך האלט מיך גרויס ווייל איך בין א איד. און אויך דורך מיר. יא, דער אייבערשטער טוט זאכן דורך מיר. יא, נישט דיך און נאכדעם מיט דו. יא. יעצט דאס איז די main זאך וואס אונז האבן געהערט פון פונעם אייבערשטן. וואס איז די איבעריגע עשרת הדברות? איבעריגע עשרת הדברות איז כבד את אביך ואת אמך, מכבד זיין דיינע עלטערן, לא תגנוב, זאלסט נישט גנב'נען, לא תרצח, זאלסט נישט הרג'נען, לא תחמוד, זאלסט נישט גליסטן. ס'קוקט אויס לכאורה פשוט'ע זאכן, ניין? עשרת הדברות? יעדער מענטש ווייסט, אפילו נישט קיין איד. ס'איז ethics, right? יא יא. וואס איז דאס? וואס וואס האט דאס דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין עשרת הדברות? וואס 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 איז אזוי גרויס דערוועגן? וואס איז אזוי גרויס דערמיט? ס'איז דא א מורא'דיגע זאך וואס א איד דארף פארשטיין. ס'איז דא צוויי זאכן וויאזוי מען דינט דעם אייבערשטן. ס'איז דא די וואס אונז רעד מיר, די תורה, תריג מצוות, 613 מצוות, לאמיר זאגן א משל, מ'טוט אן תפילין יעדן טאג, מ'שאקלט לולב, מ'עסט מצה, יא? דאס ווערט אנגערופן רוחניות'דיגע מצוות, יא? מאכסט א ברכה, אבער ס'איז דא א וועג פון דינען דעם אייבערשטן מיט גשמיות, וואס דאס איז כבד את אביך ואת אמך, וואס דאס איז זאלסט נישט גנב'נען, זאלסט נישט הרג'נען, דו קענסט טון די זעלבע זאך, טראכטן יא איך בין א נארמאלע מענטש איך טו עס, אדער קענסטו טון דאס, איך קאל יעצט מיין טאטע, איך קאל יעצט מיין מאמע, און איך האב אינזין אז דער אייבערשטער האט מיר עס געהייסן טון, און דורך דעם טו איך דעם רצון השם. ס'איז נאך אסאך טיפער פון דעם. ר' מענדל וויטעפסקער זאגט אויף א פלאץ אין א לשון, היות אז ס'איז מער חשוב עבודת הגשמיות מעבודת הרוחניות. וואס הייסט עבודת הגשמיות? איינע פון די מעין זאכן וואס דער הייליגער בעל שם טוב האט מגלה געווען איז, נתאווה הקדוש ברוך הוא לעשות לו דירה בתחתונים. וואס טייטש די ווערטער? נתאווה טייטש דער אייבערשטער געהאט א תאווה. אונז האמיר תאוות, דער אייבערשטער, וואס איז די תאווה פונעם אייבערשטן? לעשות לו דירה, צו מאכן א, צו וואוינען, בתחתונים, דא אונטן, אין גשמי, אין די גשמיות'דיגע וועלט. פון די ווארט תחתונים, אין ישיבה ווייסט מען אז מען לערנט איז דא ראשונים, אחרונים, און א מגיד שיעור וויל נאר זאגן עפעס א היינטיגער, זאגט ער, ווייסט שוין, איז א אחרון איז א תחתון, אונז זעמיר תחתונים, די אייבערשטער האט געוואלט, איז וואס הייסט די אייבערשטער האט געוואלט לעשות לו דירה בתחתונים? פארן אייבערשטן איז סאך מער חשוב און סאך וויכטיגער אז ווען איך עס עפעס, איך טרינק עפעס און איך מאך א ברכה, ווי פון טון א מצוה וואס שטייט אין די תורה. ווען דו נעמסט א א גשמיות'דיגע זאך, א וועלטליכע זאך, א זאך וואס וואס לאמיר זאגן ארבעטן, יא? א מענטש גייט ארויס ארבעטן, לכאורה טוסטו נישט קיין שום מצוה יעצט, דו גייסט ארבעטן. יו דואינג וואט יו ניד טו דו. יו דואינג וואט יו ניד טו דו. דארפסט מאכן געלט, דארפסט ארבעטן. דו קענסט בשעת'ן ארבעטן אינזין האבן, איך טו די שליחות פונעם אייבערשטן, איך העלף פארן אייבערשטן, ווייל ווייל עכט קען מען עס אנקוקן די אנדערע וועג, די זוהר זאגט אז אז די אייבערשטער באשאפן א וועלט און און ווער ביסטו צו ארבעטן, אזוי ווי קומסט אריין אין די אין די פאלאץ פון די קעניג און פאנגסט אן צו צו רוקן זאכן, אבער דער אייבערשטער זאגט אין די עשרת הדיברות, ששת ימים תעשה מלאכה, כ'הייס דיר אז זעקס טעג זאלסטו ארויסגיין ארבעטן, ווייל איך דארף דיך האבן פאר די זאך וואס דו טוסט, לאמיר זאגן דו מאכסט קיטשענס, דו בויסט קיטשענס פאר מענטשן, אין די קיטשען גייט מען קאכן, און די און פון די עסן גייט מען מאכן א ברכה, און פון די קאך גייט מען מאכן עסן פאר שבת, און מען גייט מאכן שבת'דיגע סעודות, קומט אויס דו טוסט יעצט א זאך וואס איז א רצון השם, דו טוסט א זאך וואס העלפט פארן אייבערשטן פירן די וועלט, מ'קען זאגן די לשון העלפט פארן אייבערשטן פירן די וועלט, אבער למעשה איז דער אייבערשטער אויסגעשטעלט אזוי אויף די וועג אז אונז זעמיר זיינע שלוחים, אונז זעמיר אונז טוהן מיר אונז העלפן מיר אן די מענטשן וואלט נישט געקענט זיין די אלע זאכן אויף די וועלט, סאו יעדע איינער וואס ער ארבעט טוט ער טוט ער עפעס אויף אויף דער וועלט, וואס די תכלית פון דער גאנצע וועלט איז דאך צאמצונעמען וואס הייסט ניצוצות, וואס איז וואס מען רופט עס ניצוצות, דאס הייסט אז אין יעדע זאך איז דא א חלק אלוקות, א חלק געטליכקייט, וואס דו דארפסט עס ארויפברענגען. איז דורך דעם וואס דו נעמסט גשמיות און דו ברענגסט אריין דארט דעם אייבערשטן, ביסטו מעלה די ניצוץ פון די זאך. וואס הייסט דו ביסט מעלה די ניצוץ? דו מאכסט עס פון גשמיות, פון א נעטשרעל זאך, פון א וועלטליכע זאך, פון א טבע'דיגע זאך, און דו מאכסט עס פאר רוחניות. דו עלעוועיטסט עס. עלעוועיטסט עס. צו טון. יא. איז וועגן דעם אין די אין די אין די עשרת הדיברות שטייט די זאכן. כבד את אביך ואת אמך, זאלסט וויסן אז נישט ווייל דיין טאטע מאמע האבן דיר געבוירן און ס'קומט זיך זיי, ס'איז שיין אז דו זאלסט עס טון, ניין, ווייל דער אייבערשטער האט דיר עס געהייסן טון, דו קענסט מאכן א לשם יחוד פאר דעם, און דו זאלסט אינזין האבן וואס דו טוסט, אזוי אז אזוי איז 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 מיט יעדע זאך וואס א מענטש טוט, נישט דווקא ווען ער דאווענט, ווען ער לערנט, און און ער לייגט תפילין, נאר יעדע זאך וואס דו גייסט ארויס אין די וועלט, און דו. טוסט עס עניוועיס. טוסט עס עניוועיס. טוסט עס עניוועיס. ס'האט נאר צוטון ווי דו טראכסט. ווי ווי מענטל, ווי דיין מענטל סטעיט איז. איז אויב דו טראכסט אז איך טו יעצט א א. איך טו יעצט וואס דער אייבערשטער האט געהייסן, האסט, האסט, איז גאנץ אנדערש די גאנצע זאך. האסטו געטון די זעלבע זאך, אבער האסט עפעס אויפגעטון יעצט, האסט געטון דיין דיין שליחות, האסט געטון. איז וועגן דעם שטייט די פשוט'ע זאכן שטייט אין די עשרת הדיברות, ווייל די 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 א מענטש קומט אראפ אויף די וועלט צו עלעוועיטן די וועלט, וויאזוי עלעוועיטסטו די וועלט? מיט יעדע גשמיות'דיגע זאך, מיט יעדע זאך וואס קוקט אויס א פשוט'ע זאך וואס איך טו, איך גיי ארויס ארבעטן, איך גיי עסן, איך גיי טרינקען, איך הרג'ע נישט יענעם, ס'הייסט דו הרג'סט נישט יענעם? ביסט דאך בסך הכל א נארמאלע מענטש, ווער הרג'ט נישט? ניין, איך הרג'ע נישט ווייל דער אייבערשטער האט מיר געהייסן נישט הרג'ענען, איך טו יעצט א מצוה. אפילו ווען דו ווילסט נישט הרג'נען איינעם. רייט. ס'איז נישט אזוי ווי אויב אויב דו ווילסט הרג'נען איינעם און דו האלטסט דיך איין, איז א איז לעטס סעי א מצוה. אפילו דו ווילסט נישט באט אז דו האסט אינזין וואס דו זאגסט, עלעוועיטסט אפילו די עקשאן איטסעלף. יא. ס'טשעינדזשט די גאנצע wow. ס'טשעינדזשט די גאנצע זאך ווייל דו טראכסט וואס דו טוסט. און וואס דו טראכסט. און וויאזוי דו טראכסט. איז דאס מיינט רצה הקדוש ברוך הוא לעשות דירה בתחתונים, דער אייבערשטער וויל אין די וועלט זאל מיר אונז אים אראפברענגען, און זאל מיר מאכן פון יעדע טונקלקייט ליכטיגקייט, פון יעדע שלעכטע זאך מאכן גוטס, וויאזוי טוט מען עס? אז מען האט אינזין אז איך ברענג עס ארויף. ער וויל מען זאל מען זאל אים אריינלייגן איבעראל. איבעראל. דאס איז די חידוש, די חידוש איז ווען איך שאקל לולב פארשטיי איך דאך. דער אייבערשטער הייסט, מאך א לשם יחוד, מאך א ברכה, מקיים א מצוה, סוכה. דאס איז זיכער, דאס איז זאלסטו טון, און דאס איז נאו קוועשן. אבער אין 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 וועלטליכע זאכן, דעילי לייף, אין דעילי לייף, אין יעדע זאך וואס דו טוסט, קענסטו אריינברענגען גאט. קענסט אריין, און דאס וויל דער, דאס וויל ער. ער וויל זאלסט אים אריינברענגען אין יעדע זאך. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. און איי וואוד עד אז ווען דו ברענגסט אים אריין, רייט? ס'איז טאקע נאר אין די ברעין, באט ווייל דו האסט געמאכט די קאנטשעס דעסיזשען, העט דיך עס העלפן מיט א זאך שפעטער אויכעט, מיט די נעקסטע דעסיזשען. ס'איז א וועי אוו טינקינג, ס'איז א וועי אוו ליווינג. א רגע צוריק האסטו געטראכט אז דו טוסט דאס פאר די באשעפער, וויאזוי קענסטו יעצט טון וואטעווער דו ווילסט טון נעקסט אן דעם אדער א שלעכטע זאך, ס'וועט דיר צוריקהאלטן ווייל דו ביסט יעצט אין די מיינדסעט אז דו טוסט עס סתם אזוי ווייל דו ביסט אין רוטין. רייט. אקעי, יעצט טוסטו א גוטע זאך, יעצט איז א שלעכטע זאך, דו ווייסט נישט. וואו וואו. מורא'דיגע קאנצעפט. ס'איז אבער, ס'איז אבער א וועג וויאזוי מ'דארף זיך אויסלערנען צו לעבן, זאל וויסן פארוואס ביסטו דא. פארוואס ביסטו דא? דו ביסט דא צו צו מאכן די וועלט א בעסערע פלאץ. וויאזוי מאכסטו די וועלט א בעסערע פלאץ? מיט יעדע זאך וואס דו טוסט, פון פון פיזיקלי, וואס דו טוסט נארמאל, דו טראכסט אנדערש און דו טראכסט אז דו טוסט דעם רצון השם ברענגסט עס ארויף, און דאס איז די תורה. דאס איז וואס אונז האמיר אנגעפאנגען פריער, אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט די תורה, און די גאנצע וועלט ווערט געפירט מיט די תורה, דאס מיינט אז יעדע זאך אין די וועלט, אונז האבן נישט קיין השגה ווי ווייט דאס גייט, אז אז אונז האמיר א מצוה פון דאווענען, יא? די גאנצע עקאנעמי פון די גאנצע וועלט ווערט געפירט דורך אונזער דאווענען. א מענטש ווייסט קען קען האבן א גוטע שחרית, א גוטע שמונה עשרה, אין יענע עק וועלט האט געוואקסן ווייץ וואס די ווייץ גייט גייט פארן מיט א שיף אויף א אנדערע לאנד און ס'גייט מיט א דריטע לאנד און ס'גייט העלפן איינעם דארטן. און דאס. כ'וועל זאגן נאך א זאך איבער די ענין וואס איז אינטערעסאנט וואס מ'זעט היינטיגע צייטן. מ'איז ארומגעגאנגען אין גלות אין אלע אין אלע לענדער, איז די ריזען ווייל מ'דארף מלקט זיין ניצוצות, מ'דארף איבעראל ווי מ'קומט, צום סוף די לעצטע פלאץ איז מען אנגעקומען אהער אויף אמעריקע. גלות אמעריקע. יא. איז ווייל מ'דארף דא אויך אויפטוען, מ'דארף מאכן אמעריקע אויך א בעסערע פלאץ, אנצוגרייטן פאר משיח, די גאנצע תכלית אנצוגרייטן די גאנצע וועלט אויפצוהייבן און אז. עלעוועיטן. עלעוועיטן. ס'דא א פלאץ וואס הייסט טשיינע. דארט האבן אידן כמעט נישט געוואוינט. ביי די מלחמה אביסל, נישטא קיין טשייניז אידן. ס'איז פון די גרעסטע לענדער אין די וועלט, איבער א ביליאן מענטשן. וויאזוי גייט טשיינע ווערן עלעוועיטעד? וויאזוי ארבעט עס? האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט אז דארט איז דא פעקטאריס ווי מען מאכט ציצית, ווי מען מאכט העמעדער, ווי מען מאכט זאכן פאר אידן. קומט אויס אז ווען יענער טשייניז גוי ארבעט. און פון די ארבעט וואס ער טוט גייט אנקומען זיין פראדוקט אויף אויף ארץ ישראל צו אויף אמעריקע צו וואטעווער איט איז, און א איד גייט עס טון, האט איז עלעוועיטעד איז גאנץ טשיינע געווארן עלעוועיטעד. און ס'איז א גאנצע קייט, נישט נאר די גוי, די די פריערדיגע גוי וואס האט אים געמאכט די העמד און וואס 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 געבט אים זיין בעט. די גאנצע טשעין. די גאנצע טשעין. באט די איד וואס גייט צו טשיינע און מאכט די פעקטארי, ער דארף טראכטן יא. אז ער מאכט עס פאר ער מאכט עס פאר באט איך זאג נאך מער, דער איד פארשטייט דאך דאך, אבער די מיליאנען גוים אין טשיינע וואס ארבעטן, זיי טוען דעם רצון השם דורך דעם וואס איז די טשעין גייט אז זיי מאכן פראדאקטס, פון די פראדאקטס, מען מאכט היינט אלעס אין טשיינע, מען מאכט ספרים, מען מאכט ארון קודש'ער, מען מאכט מען מאכט קיטשענס, די קיטשען גייט אנקומען אויף קרית יואל, ס'גייט אריינגיין אין א דירה ווי אידן וואוינען, און מ'גייט קאכן, יא, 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 סאו ס'קומט אויס אז די סיסטעם וואס איז דא היינט, וואס מ'אימפארט און עקספארט פון די גאנצע וועלט, פארוואס איז עס דא? אנצוגרייטן די וועלט פאר משיח, אנצוגרייטן די וועלט אז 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 אידן זאלן נישט דארפן ארום גיין צו די אלע פלעצער ווייל ס'איז נישט דא קיין צייט צו ארום גיין צו נאך אזוי סאך לענדער, די גוים ארבעטן דארט און מען שיקט עס אהער, מען שיקט עס איבעראל ווי אידן וואוינען, און און אזוי קומט אויס אז די גאנצע טשעין פון פון פון. עלעוועיט אלעס, עס אפילו די טעקסי גייט דארט. יא יא. ס'איז דא בכלל, ס'איז דא, ס'איז דא בכלל אויף די, אויף די ענין איז דא, איז דא, ווען א מענטש טראכט און לעבט מיט דעם, איז יעדע פלאץ ווי ער קומט אן, טראכט ער, אה, פארוואס בין איך אנגעקומען אויף די פלאץ? ס'איז דא עפעס, איך דארף מאכן א ברכה דא? יא, יא. איך דארף, השם מצעדי גבר כוננו, דער אייבערשטער האט מיר געפירט צו די פלאץ. ס'איז דא א בכלל א, ס'איז א אינטערעסאנטע שמועס, די חובת הלבבות זאגט, פארציילט, אז ס'איז געווען א פרוש, א ערליכע איד, פרושים אין די אלטע שפראך פון די ראשונים, וואס איז געפארן אויף א ווייטע וועג, און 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 פאר פרנסה, און ער האט געטראפן דארט א גוי, און זיי האבן געשמועסט, און די גוי האט געפרעגט פון וועם גלייבסטו, האט ער געזאגט ער גלייבט אין עבודה זרה, און ער האט געפרעגט דעם פרוש פון וועם גלייבסטו, האט ער געזאגט איך גלייב אין די מלך מלכי המלכים, דער באשעפער. האט ער געזאגט די מעשה וואס דו טוסט פרעגט אפ וואס דו גלייבסט, אויב גלייבסטו אז דער אייבערשטער געבט פרנסה און דער אייבערשטער געבט צו עסן וואלסטו געדארפט קומען צו פארן אהער. איז איז באמת ווען א מענטש, אונז האבן עס גערעדט פאריגע וואך אזוי ווי די מן, יא מען דארף, איינער וואס גלייבט קומט עס קומט צו אים, מען דארף נישט פארן ווייט. אבער אויב היינט זעט מען איז געווארן גרינגער צו פארן און מען פארט און ס'איז נישט אמאל יא אמאל איינער געדארפט פארן האט ער געדארפט דריי חדשים פארן מיט א שיף און יא פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט אזוי אז אז אידן אידן קומען היינט אן אין די גאנצע וועלט יעדעס מאל א איד פארט ערגעץ טוט ער עפעס אויף ער פארט פאר א מישן ער פארט פאר א ריזן ער גייט מעלה זיין ער גייט עלעוועיטן ער גייט ער גייט אויפטון עפעס דארט. וועגן דעם ווען איינער פארט אוועק און ער טראגט די אידישקייט אויף זיין שאולדערס, יא, איינער וואס קוקט אויס ווי א איד, וועגן דעם דארף ער זיין עקסטער קעירפול, מיט עקסטער ריספעקט, ווייל ער טראגט די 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 עלעוועישן, ער טוט, ער, יא. ווייל אויב ער זעצט אן. און דאס וואס דו זאגסט, דאס איז געשען די וואך, אז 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 אונז זאל מיר פארשטיין ווער אונז זעמער, און וואס אונז טומער, אז אונז זעמער געווארן אידן וואס האבן די תורה, און אונז קאנטראלן מיר די וועלט. דאס איז געשען די וואך, און און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א פונקטליכע אינסטראקשען ווי אזוי גייסטו קאנטראלן די וועלט, אז דו וועסט טון וואס איך הייס דיר, זאגט דער אייבערשטער מורא'דיגע לשונות, משה רבינו איז געקומען און געזאגט פאר אידן, אויב גייסטו אפהיטן תורה ואתה תהיה לי ממלכת כהנים, גייסט זיין א קעניגרייך פון הערן, סגולה מכל העמים, סגולה זאגט רשי מיינט אזוי ווי א אוצר וואס די קעניג האלט זיינע טייערסטע שטיינער, דער אייבערשטער זאגט און דו גייסט זיין מיין אוצר, מיין זאך, און און פון יענע טאג און ווייטער וואס אונז האמיר מקבל געווען די תורה, איז האמיר אונז אידן, יעדע איד, נישט נאר א צדיק, יעדע איד האט א כח צו איבערדרייען די וועלט, א גוי האט א גאנץ אנדערע חשבון, א גוי קען קען מען קען מען גרינגער אוועקלייגן, קען מען גרינגער מסדר זיין, א איד איז יעדע זאך וואס ער טוט דרייט ער איבער וועלטן, יעדע חס ושלום ער טוט עפעס פארקערט האט ער האט ער האט ער קאליע געמאכט זאכן, דרייט ער איבער וועלטן. אויכעט, און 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 איז אז מען לעבט מיט דעם ווער אונז זעמער, ואתם תהיו ממלכת כהנים, דער אייבערשטער זאגט אזעלכע גרויסע זאכן, וואס דו גייסט, וואס אונז זעמער געווארן, וואס האט זיך געטוישט פון די טאג וואס אונז האמיר באקומען די תורה פון בארג סיני, זעמער געווארן אידן, אונז זעמער געווארן א א א די פאלק. ס'איז א פיצי וויפיל פערסענט פון די population זענען מיר יעצט? איך וויל נישט זאגן די number ווייל איך געדענק. ווייל ס'איז אזוי ווייניג. ניטאמאל א פערסענט מיין איך. אפשר אפשר א פערסענט. ניטאמאל א פערסענט, און מען זעט היינט מער און מער וואס ס'גייט פאר אין ארץ ישראל, יא, ס'ווערט וראו כל עמי הארץ כי שם השם יקרא, די גאנצע וועלט פאנגט אן צו זען אז די אידן זענען די זאך פארוואס דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, די אידן פירן די וועלט, און די ultimate ultimate goal איז אונז גיימער ברענגען משיח דורך דעם. so דאס האט זיך געטוישט די וואך, אונז האבן באקומען די תורה, ווייל אן די תורה איז. איז סתם א נאך א פאלק. יא. so לאמיר דאס אביסל מסביר זיין. וואס איז די תורה די אייבערשטער און די אידן? ישראל, אורייתא, קודשא בריך הוא חד. ישראל איז די אידן, אורייתא איז די תורה, קודשא בריך הוא איז דער אייבערשטער חד. וויאזוי שטעלט זיך דאס אלעס צאם? ס'איז דא איין fundamental חילוק צווישן א מענטש און גאט, צווישן א מענטש און דעם באשעפער. א מענטש האט limits, יעדע זאך איז limited. יעדע זאך האט א צייט, יעדע זאך האט א וויפיל דו קענסט. Bound צו עפעס. יא. דער אייבערשטער איז פונקט פארקערט פון דעם. דער אייבערשטער איז אין סוף, boundless, unlimited. ס'איז א זאך וואס אונז קען מען עכט נישט פארשטיין. אונז האבן נישט די. יא, די brain קען נישט פארשטיין. די brain, אונזער brain, ווילאנג די נשמה ליגט אין די גוף, קען מען נישט פארשטיין די זאך וואס מיינט אין סוף. יא, מ'קען נישט פארשטיין infinite. יא. אבער דער אייבערשטער האט זיך געוואלט דביקות, אונז זאלן זיין דבוק אין אים, אונז זאלן האבן אמונה אין אים. וויאזוי נעמט מען א אין סוף, וואס איז דער אייבערשטער, און מען connect עס צו א מענטש, צו א איד, וואס איז יא, וואס איז אין א box, וואס איז אין א limit. דער אייבערשטער געגעבן די תורה. די תורה איז אויכעט אין סוף. וואס הייסט די תורה איז אין סוף? ווען א איד זעצט זיך לערנען זעט ער עס, אויב מען לערנט נישט ווייסט מען נישט, but אויב דו זעצט זיך לערנען זעסטו אז אפילו דו זאלסט לעבן טויזנט יאר וועסטו נישט ענדיגן די תורה. די תורה איז אין סוף. Wow! איך מיין אז איך האב שוין געענדיגט שס, און און איך האב נאך עפעס א ספר, נאך עפעס א חידוש, נאך א, עס איז זייער אינטערעסאנט דאס, ס'איז דאך דא תורה שבכתב און ס'איז דא תורה שבעל פה, תורה שבכתב איז די חומש וואס אונז האבן באקומען ביי סיני, די חומש, דאס איז זייער קליין און פינף ספרים, נ"ך, תורה שבעל פה איז endless, endless, וויפיל עס לערנען עס נאך קיינמאל נישט ענדיגן, קיינמאל נישט ענדיגן. דו וועסט אויך אויפקומען מיט דיין אייגענע חידוש. קענסט אויפקומען מיט דיין אייגענע, דאס איז די זאך, אז ווי ווי מער ווי לענגער ס'גייט אין גלות האט זיך אנגעפאנגען, כ'וועל געבן אביסל א קורצע history אויף די תורה, די ספרים וויאזוי ס'גייט די ספרים. so אונז האבן געהאט די תורה, און דאס האט מען געלערנט. נאך אלע איבעריגע זאכן וואס אונז האמיר היינט ספרים האט געהייסן תורה שבעל פה, ס'איז געווען אויסענווענדיג. ס'פלעגט איבער, פלעגט צוזאמקומען דרשות פאר יעדע יום טוב, יעדע שבת, און מ'האט עס געלערנט אויסענווענדיג. פאר בערך, איך געדענק נישט פונקטליך ווען מ'האט געשריבן די משניות, but 2000 יאר, אפשר 1800 יאר, איז די ערשטע מאל וואס רבי יהודה הנשיא רבי האט אפגעשריבן משניות. ס'איז געווען די ערשטע ספר וואס מ'האט געשריבן. ס'איז דא נ"ך, ס'איז דא נאך תורה, דא נביאים וכתובים. און נאך משניות איז געווען די וואס אונז האמיר. נאך משניות האט געדויערט נאך אפאר הונדערט יאר וואס מ'האט געשריבן גמרא. דאס איז שוין יא גרויס, די גמרא איז שוין 60 מסכתות מיט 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 ס'איז דויערט אסאך, ס'דויערט אסאך יארן דורכצולערנען. און נאכדעם איז געווען די רבנן סבוראי, וואס פון זיי בכלל נישט דא קיין ספרים. נאכדעם איז געווען די גאונים, ס'איז דא אביסל ספרים. נאכדעם האט זיך אנגעפאנגען די תקופה פון די ראשונים. דעמאלטס האט אנגעפאנגען צו ארויסצוקומען אסאך ספרים. ווער זענען די ראשונים? די אשכנזישע ראשונים איז בראש בראש וראשון הייליגער רש"י, וואס רש"י האט געשריבן א פירוש, די ערשטע פירוש אויף די תורה, און ס'איז געבליבן די פירוש אויף די תורה, סיי אויף די תורה שבכתב, סיי אויף חומש, און סיי אויף גמרא, וואס אין גמרא האט ער נישט קיין competition. און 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 אויף חומש איז דא רמב"ן אבן עזרא, by the way די וואך קען מען איז דא לאנגע שטיקלעך פון אלע ראשונים ווייל עס איז קבלת התורה דא דאס. ס'איז די main וואך. יא יא ס'איז די וואך. איז רש"י איז רש"י געווען די ערשטע, און און נאכדעם געווען תוספות זענען אויך אשכנזים, און נאכדעם פון די ספרדישע ראשונים איז דא די רמב"ם, די רמב"ם איז געווען די ערשטע וואס האט געשריבן א הלכה ספר, וואס איז נאך דא היינט, משנה תורה לרמב"ם וואס האט אפגעשריבן הלכות, און שפעטער איז דער רי"ף האט אויך געשריבן הלכות, דער רא"ש, דאס איז געווען תקופת ראשונים וואס פון זיי איז דא אסאך ספרים, זיי האבן אנגעפאנגען מפרש צו זיין תורה און אפצושרייבן, ווייל אלעס וואס איז געווען פארדעם איז געווען אויסענווענדיג, איז געווען די ערשטע איז. רשי איז unbelievable. רשי געהאט א פעדער וואס איז נישט דא. ער געשריבן, וואס ער האט געשריבן קען א חדר אינגל פארשטיין, און אויב דו ווילסט עס לערנען טיף קען עס די גרעסטע תלמיד חכם. יעדע ווארט איז אויסגערעכנט. עס איז עס איז אין בדומה לו, עס איז נישט דא צו רשי. But עס איז געווען נאך אסאך ראשונים וואס אונז לערנען מיר זייערע ספרים, וואס אונז פארלאזן מיר זיך אויף זיי, למשל די חובת הלבבות וואס מיר פריער גערעדט איז אויך געווען א ראשון, רבינו בחיי. נאך די ראשונים האט זיך אנגעפאנגען תקופת האחרונים, וואס דאס איז די רמ"א און בית יוסף וואס אונז האבן געמאכט די שולחן ערוך, איז נישט אזוי אלט, 400 יאר בערך. That's it? That's it. 400 יאר צוריק? יא. יענע צייט איז געווען א אויף איינמאל אסאך אסאך גרויסע מענטשן, די ארי הקדוש, די רמ"א, די בית יוסף, די אלשיך, די חרדים, די בית יוסף און די ארי הקדוש און די אלע מיט נאך אסאך האבן געוואוינט אין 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 צפת אין ארץ ישראל, און נאכדעם אין יוראפ איז געווען די רמ"א, די מהרש"א, די מהרש"ל, די מהר"ל, דאס איז אלעס אחרונים וואס איז געווען בערך 400 יאר צוריק. ס'פילט אזוי ווי נעכטן. יא, איז איז למשל די תימן'ע אידן, צו די אידן פון דזשאראבא, שוין אמאל געהערט פון דזשאראבא, פון לעבן טוניס איז דא אויך א פלאץ ווי אידן וואוינען שוין פון אפאר טויזנט יאר, זיי זענען נאך אוועק געגאנגען פון ארץ ישראל נאך פאר ס'איז געווען די אלע ספרים, מ'האט זיי נאכגעשיקט די גמרא, מ'האט זיי נאכגעשיקט די שולחן ערוך, זיי האבן עס צום סוף געלערנט אבער ס'האט גענומען צייט. סאו פארוואס האט פארוואס ארבעט עס אויף די סיסטעם? ווייל מיט דעם גייען מיר אונז קעגן גיין קעגן משיח. אונז גייען מיר קומען מיט משיח פון מיט 2000 יאר פון footage. פון studies. פון studies, פון לערנען, פון ספרים, וואס אונז האמיר געמאכט אין גלות. די אלע זאכן וואס איך האב דיר יעצט פארציילט איז אלעס גלות. אלעס נאך נאך די חורבן בית המקדש. אין די צייטן פון בית המקדש איז געווען די תורה, that's it. מען האט געקענט לערנען. שטייט דא שטייט דא אז אז יעדער שטייט אין די גמרא גוזמאות וואס יעדער חדר אינגל האט געקענט, but אויסענווענדיג. יא, ס'נישט געווען נאר אפגעשריבן. די ספרים, די פילע ספרים שענק, ווער רעדט נאך נאכדעם איז די בעל שם טוב געקומען און זיינע תלמידים, היינט איז דא קענסטו האבן א גאנצע ספרים שאנק נאר פון תלמידי בעל שם, נאר פון חסידות, נאר פון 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 וואס די בעל שם טוב האט מגלה געווען, וואס מ'האט אפגעשריבן און וואס איז געגאנגען ווייטער, זיינע תלמידים און זיינע תלמידים. So דאס איז די הייליגע תורה, דאס איז די הייליגע תורה וואס אונז האמיר, און וואס אונז וואס וואס דאס איז אונזער identity, וואס אן דעם זענען מיר נישט קיין איד, די באקאנטע מעשה וואס די גמרא ברענגט אז אז די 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 מלכות האט ארויסגעגעבן א גזירה אז מען טאר נישט לערנען, און איך דענק שוין נישט ווער ס'איז געווען וואס האט יא געלערנט, האט אים געפרעגט וואס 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 האט ער געזאגט נישט. האט ער געזאגט א פיש, האסט געזען א פיש זאל לעבן אן וואסער? יא אבער איך הער וואס דו זאגסט. איך קען אבער נישט לעבן אן דעם. אן קיין תורה קען מען עס נישט לערנען. אבער פארשטיין די טיפקייט אז ס'שטייט אז יעדעס מאל אז א איד זעצט זיך לערנען איז אזוי ווי די מעמד הר סיני, ס'איז נאכאמאל ס'שפילט זיך איבער דער אייבערשטער קומט אראפ און ער געבט אונז די תורה און ס'שטייט שכינה מדברת מתוך גרונו, א מענטש רעדט תורה איז אזוי ווי די שכינה רעדט פון זיין מויל. ס'איז ס'איז געוואלדיגע זאכן וואס וואס שפילט זיך אפ וויאזוי וויאזוי לאמיר עס ענדיגן, וויאזוי די אין סוף פונעם אייבערשטן, די unlimited, וויאזוי האסטו עס געזאגט? געהאט א אנדערע ווארט. Whatever די ווארט איז. Boundless. Boundless, boundless, צו limitless פונעם אייבערשטן, connect זיך מיט דעם מענטש דורך די תורה, וואס די תורה איז אויך אין סוף. ס'איז ביידע. ס'איז אזוי ווי ס'נעמט אביסל פון limit, און נישט פון די limitless. ס'איז למעשה א זאך אויף די וועלט, ס'איז א זאך וואס דו זעהסט און דו קענסט practice ן און קענסט טון, און דאס connect דיך צו דעם אייבערשטן וואס איז אין סוף און אין limit. Wow. Matas, we're gonna leave it here. Thank you. Wow, wow. Alright. We'll see you on the next one. Peace.